Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, walaupun jaweknyo cuman sekadar babisiak-bisiak, walaupun sekadar dalam ati, nan ati Caniago lai nyaman juo. Selamat datang dulu kapado tamu-tamu kami nan lah tibo. Mamak dunsanak kami nan basamo, nan lah malangkahkan kaki, maayunkan tangan, datang bagurau pado malam ko kini, iyo dalam rangka mamariahkan pesta pernikahan anak kamanakan kito, anak dari Bu Yati bana. Dan sekaligus untuak mampararik tali silaturahmi sasamo kito badunsanak, dan sasamo kito nan pacado gurau saluang jo dendang lah tibo. Tatumpang salam untuak abang kito YouTuber dari Bhinneka Pro bana, Bang Benny. Dan baitu juo salamaik datang kapado dunsanak pagurau kito Joker Merah dari Tabek Patah. Dan jan lupo kapado Mamak Putra Kansai. Dan baitu juo rombongan USA, urang Sungai Asli. Dan sarato dunsanak kito dari Luak Nan Musuah Payokumbuah, Bang Cio, Dangulu, Pamet, Bang Heri, nan baru tibo. Yo, salamaik datang kapado dunsanak kami nan basamo. Karano lumayan raminyo kito pado malam iko kini, mungkin indak tasabuikkan namo ciek-ciek, ko indak taimbaukan gala surang-surang. Kalau ambo sabuikkan namo jo gala, mungkin jam 1, manyabuikkan namo jo gala jo baru mulai kito bagurau. Yo, nak jan mamakan wakatu bana. Yo, indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo babateh. Ketek ko indak tasabuikkan namo, gadang ko indak taimbaukan gala. Samonyo kanai bak manyasah, samonyo data bak manundo. Di lahia samo mandanga, di batin samo taimbau. Salam kapado dunsanak, mamak kami nan basamo, salamaik bagurau samalam suntuak. Tapi sabalun acara bagurau saluang kito muloi, disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, maaf dimintak banyak-banyak. Rila dipohonkan sagadang-gadangnyo, baakan sabab dek baitu. Manusia kan basipat kilaf, Allah Ta'ala basipat kadim. Bibia lah jaleh tabapaga, lidah lah nyato tabatulang. Jampang ko kami tasabuik di nan salah, bakato ko indak tibo di nan bana. Manabang ko indak tibo di pangka, manjuluak ko indak tibo di buah. Ko indak di barih nan tapaik, mak, ko indak tarasuak manjariau. Ko indak di lahia lakek atok nan bak umpamo urang mangaji. Di dalam Quran 30, di silau barih nan jo nitiak, barih jo nitiak ko batuka. Barih di ateh kok takabawakan, di bawah kok takatehkan, tasadik tabaok lalu, digamnyo tabaok rendong. Yo usah manjadi ubek puji. Sababkan baa di baitu. Tipak ka diri badan ambo. Nan bak umpamo rabuang jo lomang bacuik, urekkan alun mancakam tanah, tungguakan alun bagumpa gadang. Kok tinggi tabaok di ruweh, kok gadang tabaok di buku, limbak nan daripado itu. Nan bak umpamo biduak ketek nan jolong sudah, balayia di tapi-tapi, ka tangah takuik di galombang, ka pulau garik dek buayo. Tapi tagah baalah mangatokan, dek muatan alah tamuek, tapaso balayia jo iman taguah. Jampang kok oleng biduak di tangah. Jo doa mamak dunsanak tolong iriangkan, nak salamaik biduak ka subarang. Mangko nan daripado itu, ampunkanlah ambo niniak jo mamak, sanak sudaro nan hadirin, ibu jo bapo nan budiman, sambah jo simpuah ambo pohonkan. Sambah saujuik nan jo simpuah, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, sambah kapado niniak mamak. Nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak jo tangkai di nagari. Nan bak kayu gadang manangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bana. Dapek baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, gantuangan cupak nan duo, partamo cupak usali, kaduo cupak buatan. Taruih kapado imam katib. Bila maulana jo tuangku nan tahu di sah dengan bata, nan jaleh di hala dengan haram, suluah bendang adat limbago. Hulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adat, parik dalam pagaran kokoh, nan cadiak jo tahu pandai, nan arif jo bijaksano. Tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, sarato dahan ka maimpo, ataupun rantiang ka mancucuak. Sarato nan mudo pambimbiang dunia. Nan capek kaki nan ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, bahati suci bamuko janiah, mamakai raso jo pareso, sarato malu nan jo sopan. Yo tadi pulo ka bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji masuak sarugo, amban puro aluang bunian, urang nan duduak di sukatan. Bukan tambilang manggulampai, Mak. Tambilang panggali pakuburan, bukan mambilang tando pandai, dibilang untuak dipasambahkan. Pukek alah hamaik sitabo, barumah di baliak pakan. Kok salah, maafkanlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Mulo limbayuang ka ditanam, satitiak ujan dari langik tibo di bumi manjadi sumua. Sumua nan balun bamuaro, tabiang nan balun basarasah, talago nan balun baulakan. Dek lamo bakalamoan, abih musim sampai wakatu, abih tahun sampai hajarat, tibo wakatu iko kini. Tibo wakatu iko kini, ari kan lai banamo baiak, kutiko kan lai banamo elok. Ari elok kutiko baiak, angin tanang ombak salasai, ujan taduah badai pun ilang. Lah sarang rancak biduak kito lahiakan. Jampang kok tak jadi kito balayia, Mak. Mungkin ka lapuak sampan di tapian, pulau mananti kok arok sajo. Yo najan basuo nan baitu, malam najan babiminyak, siang najan babihari. Kito ansua-ansua sajo basilambek. Insya Allah, mudah-mudahan, salamaik biduak ka subarang, basamo grup Saluang Dirindang pado malam kini. Yo, kalau nan ka mambuek talang saruih pado malam ko, tantu indak asiang lai, tasabuik bana Da Kamarudin. Adopun nan ka barindang, tantu iyolah sadang populer-populer bana, Rina Sungayang, Buk Dosen, namo panggilan Tek Baya sakali-sakali. Dan baitu pulo nan paliang terkenal bana kini ko, nan sadang viral-viralnyo, Makson dari Padang Gantiang, dan baitu jo Lucy dari Parambahan. Kalau pemain keyboard jauah badatangan malam kini ko. Demi meriahnyo acara anak Buyati, dari lua nagari bana pemain keyboard bawakan, bule bana tasabuik namo. Sarato nan ka jadi jurumudi, nan ka maoyak caniago. Yo ka calak-calak ka ganti asah, ka cimpuang pamenan mandi. Manjalang ado parmintaan lagu dari mamak sarato dunsanak ambo naiakan, simpang ampek di simpang canduang, sasimpang jalan ka Bukittinggi, Da Kamarudin ambuihlah saluang, Singgalang induak kito daki. Salamat bagurau samalam suntuak. Ka baaji. Tanah jadi lalai, ya lai, alalai. Ari lalari. Oi lah malam lalai, oi, ai lalai. Cupak panuah gantang malanjuang, amak ka cupak anak tigo luak, alai tapakai di Minangkabau, alai di manyo kini nyo, kini alai yo Tuhan ai. Pai jo salam sambah dianjuang, dek mak maminta maaf banyak-banyak, alai ukua jo jangko ko talampau, alai, lai rusuah den dinyo den, dinyo iyo Tuhan ai. Ai dicabiak kain dibali amak, dicabiak panguntiangannyo, alai Tuhan ai panguntiangannyo amak, pai karam den dinyo den, dinyo lalai lah dingin ai. Mintak tabiak kami manyanyi, amak bakeh dunsanak nan basamo. Alai Tuhan ai nan basamo, amak pai ragu den dinyo den, dinyo lalai lah dingin ai. Numpang lewat dulu. Dari Bangkio dahulu. Jo rombongan dunsanak kito paguruan dari Luak Nan Bungsu Payokumbuah, dipapanjang lagu Singgalang Induak, mangucapkan salamat baguruan samalam suntuak kapado saluruah mamak dunsanak kami nan basamo, nan lah malangkahkan kaki, maayunkan tangan, datang bagurau malam kini ko. Salamat bagurau kasadonyo. Jan lupo ucapan salamat untuak kaduo mempelai. Semoga hidup bahagia. Dari Bangkio sarato jo rombongan dari Luak Nan Bungsu Payokumbuah, dipapanjang lagu ka Singgalang Induak. Di Payokumbuah lai datang dek mak, lai bagurau samalam ko alai, alai dah samalam ko alai, oi di manyo kini nyo, kini alai oi Tuhan ai. Tali ka kami rantang panjang dek mak, lambek baniaik mamutuihnyo alai, alai dah mamutuihnyo alai, oi antahlah di den di den ai alai, oi sembayang. Iyo, kapado mamak dunsanak kami nan basamo nan lah tibo, mandaki jalan ka Andaleh, tatumbuak ka puncak pato, tampek mainan muda-mudi, ambiaklah pena jo karateh, tulihlah lagu nan raso, buehkan kandak pado malam kini. Manjalang ado lagu parmintaan dari mamak dunsanak kami nan basamo, kito lelek dulu ka Harau Lamo. Malakik dek mak nan jauah datang, oh Tuan, sado nan iko dulu kito dek mak, dulu kito di ma, di ma yo. Tali ka kami rantang panjang nan kanduang, lambek baniaik mamutuihnyo dek mak, mamutuihnyo ai karam lah badan den. Oi baringin oi amak dipakanakan, lai mak, dibawakan Tuan Ari mak, kan Tuan Ari Banggiat oi. Oi, dek yakin oi mak samo baniaik mak, di sungai yang samalam kini mak, dalam daerah Luak nan tu. Oi, salamo, salamo pandang badarah, yo lalai, lai bapadi ladang juo dek mak. Kami baparak, oi, di Bintuangan. Oi, salamo dunsanak bacarai-carai, lalai, lai bahati, oi, sanang sajo dek mak. Kami diarak dek paruntuangan. Kito kelek dulu, kalinto basiak. Dari Alaban jo kawan-kawan pamer, mangambang lapiaknyo di siko. Dakek turuik jauah pasanan daeri, kok lai di dalam ati juo. Karam lah den dinyo, lah ko den dinyo. Sabanta dulu. Dari Bajo, jo rombongan Luak Musuh Payokumbuah. Kato pajabek ka guang basambuang, dari dairi basarto jo rombongan, dari Luak Musuh Payokumbuah, bapasan pulo ka Ina. Ina manelepon, dek karano Ina nan badendang di siko, tantu di siko kami mambao lapiak Ina. Kalau lapiak nan lain lah dicaliak, lah diguluang sajo dek kawan-kawan. Bialah lapiak nan urang guluang dek Da, dek awak lai takambang juo. Tadorong sayang bakeh nan kanduang dek Da, tolong pulangkan ka sapaduo. Di ma lah di ma nyo kini nyo kini. Nan diagiah linto basiang, bakiro samalam ko, nan kok pandai bacaro, kadang silo pagi jo sanjo. Onyo, onyo, anak sandungan. Sajak paninggalan saruaso Bang Beni, atinyo indak elok lai. Tiok sabanta video bacaliak juo dek mak, kini rang lain mangamehi. Pulang, pulang lah, oi sunai. Sabanta, Rina dari Bang Cio. Iyo, kato bajawek gayuang basambuik, mandanga pantun Rina sabanta ko. Sapaduo bapulangannyo Rina, indak kasadonyo bapulangan doh. Asal pulang, bialah sapaduo kan. Kato Ina sana bulek. Baa kasadonyo ka dipulangan Bang Cio, ka kita kabek sabalah pulo. Siang di mambuek angan-angan dahulu, kok malam mimpi nan manggilo. Bekonyo tingga siko salamonyo. Sabanta dulu. Dari Bang Cio, basarato jo rombongan bakawan-kawan dari Luak nan Musuah Payakumbuah, sanak buliahlah Rina naiak. Cuma batanyo sacaro jujur ka Rina, dek Rina lai nan sabana ko nyo na. Sabab kan baa dek baitu, kan nampak bukti kareh ati kami ka Rina, jauah ko mah dari Luak nan Musuah Payakumbuah, ka Luak nan Tuo Batu Sangka ko, lai nan sabana jo Rina. Di kami ado nan marusuah ko na, si cerek di pandakian, tumbuah sadundun jo limau manih, rantiang disakah anak gubalo. Kok alun padek bana paratian Ina, muluik nan usah dipamanih, kami ko mati di arok sajo. Kateh Ina sanak bulai. Lah sabana baurak kabek kini Pak Met, lah malapornyo malam cako. Kok lai sabana di dalam ati ne mah. Lah ilang aka pulo dibuek. Nyampang ko lai dalam ati dia, elok dikabek salamonyo. Tadi malam awak bamimpi dia, raso babaliak bak nan lamo. Onyo-onyo anak tarutinoi. Yo, manjalang kito naiakkan lagu nan partamo, kandak dari Bang Ref, naiaklah Lucy di Linto Basiang sanak dulu. Alui lunak talang di rimbo neda, pandan tajamuah tak baturiah. Lah bagaluik sayang jo ibo neda, badan batamu lah saribu liah lalai, badan batamu saribu liah. Kito tinggakan dulu lagu Kalinto Basiang.